देखो जी, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, 10,000, लाख, 10 लाख, करोड़, 10 करोड़, 1 अरब, 10 अरब, आगे तक पता नहीं है। अरब तक पता है, वो भी है ना, जब लोगों ने बताया तभी पता पड़ी है, वरना इतनी बड़ी अमाउंट आगे तक की गिनती पता नहीं है। मेरा नाम दिलीप सिंह है, मैं ऊंची दनकौर में रहता हूँ। Nwng phungo thui sisamani pore nini account no check khaiwi nwng nukha nini account no khoksaya khoknwiya hajar kwrwiya 36 okhorni prai 1 billion rang hapjak nukha khe nwng bahai ma tongno? Tabuk social media o mwtwi haino kaisa video viral wngwi tongo. Norok viral video ni mangpili video ni screen o nugwi mankha na je khoroksa borok Dilip Singh mungwi bo bini account o mwtwi haino khoksaya khoknwiya hajar kwrwiya prai 1 billion rang bini account o hapjak nukha. O mangpili social media o kasa phaimani pore video viral wngwi tongkha. Uttar Pradesh Greater Noida ni khoroksa chwla rato rat arabpati wngwi thangkha hwnwi tabuk social media o video viral. Norok nugwi mankha na bini video ni screen o bini account no 36 okhorni rang, billion moton rang kuti kuti rasi bini account o hapaimani. Tabuk o mangpili social media o viral wngjak. Tai bini bank wngkha Greater Noida ni Kotak Mahindra Bank hwnwi chwng koktwmani bisingtwi saimankha. Bini bank o kunu SMS phaiya karwino Navi UPI hinwi kaisa twi check khaimani pore nukha bini account o 1 billion moton rang hapjak hwnwi tabuk social media o video viral wngjak. Tai Kotak Mahindra hote hwnkhe o rang technical problem bai se bini account o su wngo hwnwi janokha hwnwi o chwla sai khwna rwkha. मेरे साथ मेरे अकाउंट की एक प्रॉब्लम आ गई थी, जिसमें है ना, मेरा इतना बड़ा अमाउंट आया मेरे अकाउंट में, जिससे कि मेरा अकाउंट ब्लॉक कर दिया गया। गिन तो पाया नहीं था, पर इसकी संख्या जब गिनी तो ये 37 संख्या डिजिट में आ रखा है, जो कि है ना, ना जाने कितना है। और गूगल पे भी इसका ट्रांसलेट करा था, पर वो गूगल भी इसका है ना, कोई बात जवाब दे नहीं पा रही है। तो मुझे बहुत कुछ रहा था कि मेरे साथ शायद भगवान ने कुछ बढ़िया कर दिया हो, क्या पता। तो मेरे को लगा शायद है, अगर ये कंफर्म है, अगर ये पैसे अगर मेरे ही अकाउंट में आए हुए हैं। मेरे को वैसे लगा नहीं था, क्योंकि मेरा सेविंग अकाउंट है और सेविंग अकाउंट की इतनी बड़ी कोई है ना, पैसे रखने की वो नहीं होती है। तो मेरे को पहले तो ऐसा लगा कि पैसे रख नहीं, क्या नाम है, शायद फेक हो, स्कैम हो, शायद मेरा है ना किसी ने अकाउंट हैक करके या अपने आप के लिए इस्तेमाल कर लिया हो। तो मेरे को लगा अगर ये कंफर्म है, पैसे हैं, तो मैंने है ना किसी और के पास भी ट्रांसफ़र करके देखा, अपने भाई बंधुओं के पास, और उसमें नहीं पहुंचा। वो बार बार है ना technical issue with your bank बता रहा था। कितने रुपए ट्रांसफर करने की कोशिश करी? जो भी 1-2 रुपये, 10-20 हज़ार, जो भी ऐसे करने की कोशिश करी थी, पर ये 1-2 या 10,000 कितने? हाँ, 10,000 रुपये। तो वो हुए नहीं? नहीं। और ये अकाउंट किसके नाम पे है? ये अकाउंट मेरे नाम पे है। ये जी अमाउंट है, चेक करने के बाद, ये पिन डालने के बाद ये अमाउंट दिखा रहा है, और ये 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 और 3, 37 अंकों की डिजिट मतलब दिखा रहा है ये। और आपके अकाउंट में पहले कितने पैसे थे? मैंने ऐसे ही छोड़े थे शायद 10-20 रुपये, 10-20 रुपये ही छोड़े थे। आप हैरान हो गए होंगे। हाँ जी। तो आपको लगा कि कोई लॉटरी लग गई है? हाँ, जो भी है लॉटरी की, अब लॉटरी भी अगर लगेगी तो इतनी बड़ी तो लगेगी नहीं। और बैंक वालों ने आपको क्या कहा? बैंक वालों ने बोला कि क्या नाम है, आप मतलब ये ऐसी कोई बात नहीं है, आपके अकाउंट में कोई पैसे नहीं है, ये एक, क्या नाम है, टेक्निकल इशू है, जो भी है आपका अकाउंट अनब्लॉक कर दिया जाएगा। जब मैंने बोला कि अगर टेक्निकल इशू है तो ये उस दिन से अब तक ये 3 दिन हो गए हैं और आपके ही अकाउंट पर शो कर रहा है बार बार, और मैंने इसका पिन भी बहुत बार चेंज करा, जिससे कि ये अमाउंट शायद ना दिखाए, पर फिर भी, हाँ जी। Tabuk kok hwnkhe mo se o chwlani mote, jodi no bank ni technical kharabi bai se bini account no 36 okhorni lakh lakh koti koti rang ni mari nukjago hwnkhe bahai khe tabuk jora phano bini account no o rang ni rasi phunukjagwi tong. Tai o rang hapaimani pore bini account no freeze khe rwkha hwnwi bo sai khwna rwkha o chwla. Tai o rang borokni phai borokni transfer sokpaikha, amoni twi bo jach patal khlaijagwi tongo hwnwi bo bo sakha. Hwnkhe norok nugwi mankha na, bahai khe horsani horono Greater Noida ni khoroksa 20 bosorni chwla viral wngwi thangkha je bini account no 1 billion hapaiwi rang horsani horono arobpoti wngwi thangkha hwnwi. Tei norokbo nugwi mankha na o viral video ni mangpili video ni screen o. Jodi no norok ani video no chajak khe channel no like, subscribe, share khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.